Igurichinsa Ibrechia Abono Mambia. Good morning, karibu sana tora sensemeli Etwani toso nsingambo ya Getembe Mambia bono na karabinde gwansa abono Mambia suko binyora biribu nsuko Itania na somorobuli Etwani ya Getembe. Good morning, karibu sana sengambo Chingambo ya Getembe imehi yumurubulio Etwani ya Getembe. Alright, sante Nkikwana zegera Sokoro Inaki karibu sana sengambo immediate tirontes sengambo tonyebeke mesa toyekwanire immediate tirontes yes, lakini bana sungusia bagotebanga sungusa extra bagotebanga bantu baito tige moko motige libero tige libero nyinge nenda mwamu tigenda mwamu bantu baito motige libero ali nyinge nenda bantu baito turatera liugirira asema ngana ali music connotations no turatera liugirira ni recipe abantu baito motige libero ali nyinge abantu baito asogotera nkiweto nelisokoro lakini umetera tera kaki abantu baito motige egentura tere manyete na nduru mumanyibu gotera egentura tere gotera kwa choge jazz band wagotenga ekegu kyumuntu kero kina bukunya gotera yugia ka ekegu kyumuntu ugakinege kangu so doctor ekegu kyumuntu ugakinege kangu ayeno tema kukirigia tugukinyara ayeno tema kukirigia tugukinyara tuguka all right asante ayana watu mwana bwata ayaga umaeteigwa umuchandu bwate amatera ago gotera lyakobera mwago nyumbaga ali numongino ogo atali osoka ayano mogakanga toli mwana obwate tabiembota ayano sigete kanisa chingondi chanya sae ni gogo chiani ankagenda Getembe nganyoro mototo tugajana Onsarigo tegeraje ngakiwete getubune kipapa nkumbusite arun ngayo tiriye ki ngayo tiriye ki Onsarigo noroche mate let me tell you noroche nabona segita okurake bwata kwanza kwake titi okay kwa makro ko ngankira babuya wasuki wachege gya kabere titi rutu tiu kwa makomanya na kero gwage suki ngitakiri wiki wanje to kubeli subati ko seli tuani ose Onsarigo noroche kagitaka kangara akasubati akasubati Matildah no Matildah giri subati ndile no Matildah giri subati Anyway, time bangano mwanchumulili karibu sana osikia da iko kwenye raso murobuli Etwani na bila shaka ndani ya murobuli gabo na mambia tukusangambe gekusigirito ayo mwenyene asikutuliele kono tubuati shukrani sana asinjo kotwali bagalia bene kima kirenga kigusaganitwe so murobuli ga ekiringeke nagu kumanyako ko kina kosemia na biringe bitokiga anse studio. Good morning, karibu sana walimuzi woso wasemi tandao gali tuwasingambe yitu ya Getembe kuligili asike mnyekiligia SMS segetoni kama tobono mambia mimi ni Chacha Nyaigoti kutoka maeneo ya wapi anasema kwamba nwara mwana intu Chacha Nyaigoti kurwachiso bachiricha kulia mabira Onkorogo na Onsarigo wapi nyankonjong yobuya ingami Dr. Ochoki na Bonsi wawindani anasema ujumbe karibu Kuria Getembe Fireman na Getembe Radio. Sante watu wa maeneo ya mabira bare Kuria, shukran sana kuwa pamoja nasi mabira nije batale nero kutobiga kurukunga nere simama mara ni Joseph Yaka Nathan Ukari Ibonsi bale asomoroli mambia bana utabange sana baso ime mambi ya bona. Good morning santi zaidi ando chakuli kako tabania kurufundi ya power isera maikara gotaba kurugali ruwa ragitare gotaba good morning tunya katambo ko sampamba zaidi twani tukontani shukrani sana igati ya banda bange bali kirega igamu nabono monyo yomokia amashabiki ero kama lieta monyo yomokia kurwa chise mochenya nsabaku agota pia yuko ndani. Asante sana silent man oge tomoka ya kurwa nyosia pia yuko present hello agotenga oyena chuchu kurwa chise mochirichia Juju kurachiza mochenya Nyamira account 045 nabo yuko boli mbiamono sana anasema pia yuko locked ndani ero muralia yonere agotabanga yonere Esther ogega kurwa no mugako ye Kevin Nyabuto kurwa Abutire City. Sentu sana bantu babutire mbiamono sana mambia bono Kennedy sana kurunyantrago osoire ime abange sana bali batulikire yoko tukikutambua kumaanisha kwamba tunakuenzi na kukupenda zaidi katika mpango wa asubuhi Etwani. Onsarigo nara iko kontebia akuru kwa Evan Siriwa agon
konte bin koko sole even siri wentere ba ya ga igonsa ga urbraza iga konte bin koko sole sana siri tokuru kamanama ita dio kwa na malama. Asante Matildah barabigo sina ndeba. Boko watawa como kuranya kiri digati abanda banke baria bagendrete busagaretwa somuruko narali ondigere tiga ali kurumusabiria hoteli okurukunere Eriki Obino na bandi natulikira ujumbe nonye Patrick Obino utolikira ujumbe kurumusabiri hoteli Indiro wasoma Jesu ulikire maina mratime wa Elementaita agoteva na tuya mwe mitamboine ena coming Gilgil agoteva na MP Magi Wangoi wa Kabura. Okay, agotange mitamboye ikire chinze motiri ya Gilgil no ale ime yomurobele na wegojeria kirubo agoteva happy preparation day korwamana ma Bahrain Kingdom. Exactly. Geoffrey Migos agotevana niko tionde kutoka na Nakuru City, tuko pamoja. Dominic Irera agote good morning from Omokora Bonyakera omoneo tubokiribya na boigo Thomas Nyakundi agote bakorwa metengero bwakiribya boy ondava na Bartolomeo Momanyi awata wakire oyo Momanyi na Zipora oye kurwa nyanchonori ogotera kwa Nancy Kirubo jipe moyo gochire amashabiki onsi Getembe TV na boigo Getembe Radio agotema alembe nande kero gukwa na city to gukwa na city kwa na zille ete konyarekana na boigo oyiga mainya engonye Derrick no arimbe iyo murobero na Dennis Jabuto agotema hero atebanga Matildah agotega okay no arimbe iyo murobero kora chinsemo cha asambeta agoteba chinsemo chiri agokwani abantu bale chinsemo cha itumbe bonsi na boigo abantu bakorwa Kilifi County agotega no agete agotegera Getembe TV na boigo Alright, are you see? Sokoro. Ndabaje gwati uruku. Lakini no motero kuli mugundo goseni. No, wali ulinde kuguruma. There is no problem kwa razako. Onsarigo. Pesa maigane. Itanga kabisa nje kwa manyana amaigane kabisa chere immediately gochiase his excellency honorable the president of the Republic of Kisii County oyokoro kunere umwana bwarati Simba. Asante bono shukuru no murali Matildah kyatogera usanga bono mambia ni maitenga asabali banchete amangana media gosoburalia matukabwango muno babiri bakurigeria ebikorubia abiri bikoina kiwansi nsemo amangana abiri gakorekana andake abwate elirochiri nene agotika bangi bali namabuli amange uchekere gikore kyabwango tokaligeria gali kizo machiri cyagese tukaru mwana obweskuru uyitetwe abantu majenda magomba manena akaroleka nororo gukuligereria atali agwoka ligereria kizo machiri kya kamera ntwaruchi umwana ujuo kulete kuruka nere gutoka ga sireti obogema tali ayoka ntwaraga kizo machiri kituru kya South umungwana yo moyule isamo ko mwana gago ito mwana bw'skuru bono amangana ya onsi ebikoro byo goitwa kwa bana b'skuru byamentekani sana someka bwangu sukuru ekatu na umwana intuna tuliga igabono mambia turasemero buli gajo buralia ama tuko abuli busyo abana bayitono bago chako bagaye suburalia ekere bikuru bya abana bigo gosebago itwa bikomenta kana na bekole tubwa banga ine the near future generation ngaye kurwa ngaye go chakurwa sukuru umwana omoke ule skuru bwengerwa bwochererwa usaligwa oitwa umwana ule skuru okolerwa bobe unererwa oitwa umwana ule skuru oitwa asibi kisababu tukitanyara kwere gukwanekana aya onsi na mabuli manga bakenya bange babiri bakumulikira bono mambia Matildah Onsarigo Matildah karatiga Onsarigo ntaite nkoboli gatatomo obo sensimbole bwaro kandega bubepi keroroche kabisa pi ayorocho mwana oyo ngokinare ache kokokonya mwana oyo maite tali oyo ise tali oyo ngina
inere na bagasite kuruchi bese egero umwana yache kogokonya liuchiria makoimuka lia makro lia atarira umwana omoke arafu kwa makonyora liuchi kabisa lia imukiriria itira umwana mwana busa igo umwana buri ekingwere kaki okay na uchi bonde mboli abaibuli barabunki batari kolendera abana abaibuli. Lakini now before murali Matilda, you know the big question go chaka igane linga ki ine who do we blame? Who is supposed to be blamed? Ningo wente kubikirwa ama mocho ningo andake okomochiwa ekira mangana go korekana ine umwana obwe skuru oli kuru skuru omira ni na mechando nchira oyitirwe umwana oyo bwachere yure obolire asigeka otokiro mubiro ego sirete ine ningo komochigwa ne serikali na Bible na balendi babana na kaza onzacho kirabuno moibole kiana ko iboleta ebieko chaka usiaruka utia sa Bible umwana akurwe skuru umwana tawikanga yes umaibolia ganyeto umwana arwe skuru oso mwana ikanga kwa nyorango chiesa bale ngina bana bane obora umito moiboli na no chiobega kwenda no robole ndi boisaine toko nyara utango mwana tachesa toko tango mwana tarwe skuru toko tango mwana oli tombo tomba no nyene duka tiganda ko Matilda tegerera naye kwara ngiri baba na to kwa ne sokoro abiboli mbale basireti abana babo gwetera century kabule yo to gotebe ngorene na sana iko to gosa gochaka gutano kia maote kiagero ekiro kuri muna bona iga kitutu chache south mwana egarujo skuru mano chire lunch muna bana bande no nyina yo kinete goko genda nkalanchi kwa ira na skuru yani no twero ndete yoko wacheginsirari kwa genda nyumba lakini mwana oyo iga orule skuru omoiboli okorangeri gunga ebintu bya bere kamuna bya bere digireria chinse mochiri cha gesimanera na arokero mwana aborete ogocha gutoka gusekera mwana oyo iga gutoka bekire nyumba etamenyiri abaiboli bari giriegeka ande yame otoka ngomuntu obuhati to mwana oyo iga oso omoruseti asama oko yabaiboli gose astaringe gochesa ono muntu manyire baetero ele ntu kyakorekana tikitu chache sauti na kero kero kurigereria chinse mochiri chabo gusero na rono muntu mba no muntu abanyinga amanyingarime no mwana oyo isemoke aso mwana Jesus Christ bodiga chinse mochiri chakemera engana ndere gendrete koleta libirira roro mwana bwe myaka 5 akabona nere kabigite uniform mwana bona gutuka akaitire mubiro oyo bikira senyo betamenyire kamwana kasirire Bravid Mokaya na kikora tukubuliga sukuru utandake unayibono unayengo tubono tokonyega iga na kitukubulinga ki ebikoro bigakara bigokorekana ne emenyama yoro sana ne chingiti jiro sana chigo itabana usimwanya abantu nando kale mwanya abantu. What do you think? Onje boligere lino mategere gona mambia serikali sibona sieke Bible Onsarigo to mwana ona ai serikali ebwata basigali abange basigali okonyoro yo matere nego sene bengi sikobo saika na bantu to maiteke bengi to kuchikoiba abasigali ababonete kulinda abana musigali ale esukuru olenda abana okoba obabeka kali ne bunduki kyaroro cyo Onsarigo bona abantu aba bagokole bikole ebi babeire bube Onsarigo bono okoba abana oirana buya abasigali bachake gutolendera abana baitu. Lakini reka tunya kugikiria embwenga urego moncho muliro motegeli bono mambia you know nembwa tokigilia iri burobo nene agucha sichi amatachiria ndake chia kuniru ne mechando ngorega na intu ngeta sini kubralia katokole teganeiga actually our main intention nelinga ine nkitugo ntoko korana mwenye bantu gutanga na gokea ni bikore bigaje no muiboli no bwato mwana ye no mwamate no bwato mwana bu mwamato go so mwana ugo na bira abaye no mulendi bu mwana kero kuwinga koroki abere ro mwana omokebwe skuru andako mwana ulingo osemelio ko ne guchesa matukali busyo nkitoko kora eligotanga bikorwe biga byabana gutoka baitire na nyuma aba unereliwe abande bakolirwa magana bosoko ine. What do you think is the right action to be taken ne serikali yaite ekomochi wago senkieke na busaka nitu mwenche muliro na mambia sena ba 0741583878 0726447367 iko tu sangara ibo na mambia mwenche mwategeli 0741583878 yani 0741583878 na bokwenda simi tandao bo iguru ekeregali kiago na mambia katugu sangamo asomorobali Etwani Getembe mambia Onsarigo ko ikiraiga abasigali babeke element babeke chikwende chiange chigotanga masazi bamakuru babeke babogoli paka chiko robusta bamakuru babogoli chikwende chigani chiro chikoro kuti masini gani batorendera abana baito tabatali please nduto ati munya kolenda bintu binde ko chiabu abana baito balendu with full forces
papu pupa street nalitura konya bana onya ndiri kwa bwate chinguru chugo kwa na kebebo ingana ya hoteli bobe president amake muntuma abana baito balendu nabasigari ungakikwandike liga matiri tari abana balendu nabasigari ase omuntu uri otokire obwaterani wengana buneyega ekero kuri kwanyangana no muntu manyire na ndo muntu gweko kwanyarango itabire shuti bateba gusenenya sole bateba gusinga omuntu oyo tori buronge abantu buna bali nabo babwanete bono korabwa tu babe buneke nabo banete wakulisa sirio kuguru mama ke muntuma lisasi na magana ya masasi soko omuntu uri kere kirasa mako yabanyanyimbo ari no igitambukiro kibonete ko mukigo kebe buna ndege susuro kekobe kiorokere ocha sabantu bandi anda ke Oranga amba bwate history okotebunga na bwate tu agachaka igorero na bwate bwate muri tanga yakore korore abantu buna bwekere society ko babira batanga no moto itukigane nakikora sokoro ngantiga utarakora sokoro nganti utarakora mbuya sana muncho mulele no motegereri mambia bono gikora sometimes na bere nyarikanenga ayototegerete kwa bwatire nganiga ngantikura rabeke disclaimer ngana ashutukiri ya Onkorogo tabwatu bwa matendege tasilike na mbeya Etwani ya Getembe mambia bono katikati mama ke ako buto mchise mochi ali bono rochaye karata umwana ubuchiri ai kanjo tari ona no Getembe good morning Getembe good morning Etwani ya Getembe sanga mtu amanyanga ibiranga bya ubiriwe biga anda kuwetka ninga niga yubwa babule obonene emambia bono good morning hello Onsarigo bwakire bya emonta omugambi kuruchiza machiri cyabo igesabo basi Gwaneri ligaperio gwaneri nenyarukeyo na itabire tata onyeni obaira mahiga na baira mahiga na mahiga mwongere otenyambasora ono goro kagabo mapema umongina nara bari bakwimukia bane mitikianda okurigiriye gentete mune kiabe tabugishiro nyamatuta oyiria mariga tigamwe nitakuana tigamwe omongina Teresa kora na intubo no mambia yes Sarigo wakiri byo mungina Teresa mochokoro buyando madena gumiringa goru genye tongwa yes bantu mbaga idiru sibiji muna abana bago itwengenje abana bari go itwe karado go ngomore dio kira kora Nairobi angira ko gutira so du idiro mwana go so tire no mwana yani sibiji nga no iro mwana wa sukuru makobo mo igimara go bana bara atago ikire yani abantu babeire bo bonza ligo kumetinga kiyamoi toije Kenya tagoja nje na kagura bana bago ituba yes abasikali mbaga bayiro ense yagaboire abantu barenda abana kwa ibunga abantu mbabwate usarama siguizo usarama deyo aba murabokana bayimokere igoro kwatebanga ibintu byakongire amakuta ababolire iko bakobwatu baraso mapema lakini ngomondo boiri omwana womondo korwe sukuru korunjero iriro ngendire oigigwetera nando iborerwa nando jakana nando ngenda wano zaligo ngaitoguru serikali yometepa yokenya na tuliko teba serikali baringa girenda usarama girenda to usarama ya mura bali bakoboli haki yabo na ubago itwa ukibata liko tera baba ita bana bake bakine mandu bako taka baba gambi muna barabo yani ubona bakongo bonge kenye bwate naende bwato uko unererio konge sabana bake bana na abantu banyori umwana yo mababere umwana wange ntukwa nande ka okonya oro umwana kiagaro ko yora bana kwa biro ko yani ukono go jano go serikali enanye ko ko diane rango diane lakini rende tigera diano bo imabara umbo ganderete aba banyorira cyari munye yo kwita bana babo kugwa nabo babwato busari ngo bonge kiagaro umwana mandi ngo bare ngo mushimigwa abo murai akonya gende akonya sieto ya Kenya endutorore kana lakini bona abasikali barudira abasikali baitaba muraba bake basomere bakoboli haki yabo batigire ibaba bigora abana bake biyamo nozalibo ne mama asante sana mungina Teresa bono mambia Teresa tayo nakikwaga nini na hata teko muboli ngaki na ikaba kwa naye gote na itu tora igoto ne chibetri ekiagera kanya kwa usaligo na igure igone ndamwe mukwa igu Etwani ya Getembe good morning hello bwakirabia bwakirabia baba karibu sana lino lisimba mochokoro mbiyande mochokoro atigita ndiore akuru Matildah Obaigwa tani matigita matigita yes tigita yanko boliga yes Kenya yeito serikali yabona right
geta getegende we onga segete tabie kolenga umwanya bantu ono tale muno na abagenzi emwa mwagotere ko tokonya ngo kama gutati yetere gento byatiri yetari amagutoka ndagira yasi yemire yes igakora twa orio gotete abo maene lakini omuntu okoriro obosari gagokigwari ekera aindo sigurwo so sigwe myaka emeke unana royo mo ojenyo omwana oye bori okoboko tena igwetena ne myaka ena yo korona singatoka yani serikali yetu ngayeto igakoe wewe sendiso orore ya utaisainia ino mutaka tugwatike lakini serikali yetu igaturigereri cio torore ng'ang'aki murai kisogo cyarura konye Kenya yakiro murero yakiro. Asante sana ili birangali byelino lyesimba bona mambyo mwancho motegereri aikanse tuni ya Getembe andake bitabwatibwa matena intwe kulinde birangali byo motegereri tobona mambia. All right, ajo mwenye bona mambia 07415838 kero kili kusanga ebirangali byago na intwa singana indi tokegma o komenteka kubikorwa bigo itokwa bana bake byamentekene anamona sorudiro baliamu nyegitingeli mugusi ine ayenkyuka iritekegenda gokorekana sanga kone tubona mbia Getembe. Hello Geoffrey Onsarigo na Matildah obe okay Onkorogo Geoffrey na Matildah bwakire ayananzi inki wakora mama jogese mbia bwachaka mujando nuro ane naja kana Geoffrey na oma na nani Nancy yes wanate ya kairetu kai aye Nancy rioba kwana na intu baba kuruchiza machebo tolia mabya bone burengeli byombiri bibika edi tanga ntiganda kaneli ka kisungura uko bwana kwa bwango buyakigima santa bono njomate bono Kenya yo maite gusiye ito twatantani twabeire no bwobo bona no Onsarigo roche bono nturi kwegenda abantu bakabali bato saraonde. Oh yes abasigari na bwobo tamero bwaito bono batire babeire gosena kyo mwana buno yunya matuta abanyene mbate betengo mungwana oli nasi betu nanda akaenda akaigore ochiro itiro omwana bono nturiko chuko twaro kwegena na abantu abaiga tokorokanga na abasikari tokoirera abantu rende baba discipline bono nabaibori toraimokie chukumu yokorenda abana baitu nterendete iyo gose omuntu gakorire gekora kunegi castration ebe fuzo gotiasa abana igosi bwege kyobo gima ogenda pipi gakira koira noroche buno yaira netagache gukora omwana otabwati magoso mama gosokorwete mira tigagende pipi gosere gose kairaniro akorire gekora abantu ke bamukora batige korara mikanga ntoko imokia sheria magoka ito asinyirwe bono nche nabona ari gukwana igorende ntu abaibori tigato ire chukumwe iyo korenda abana bai. Asante sana Nancy rioba kuruchisa mochabo tolia mambia bono asibingali byago bono mambia watu ire bono mambia sukuru ntubu atichiko liyo kwebeka kwa bako boito ngatogende tuchigo kole bintu bikwana sokoro ilieta wakwana tosa buba ilieta lindibu atibwa mate na intwe ukwabera kwa ilieta iligotumbeka asechi elibona hae karate geraje omonto rocho kokole kabirenga bune yayo rocho tari asobo rocho okole iru mwane kabirenga bune oirume nando red ochiru ochirenka nando okole kabirenga bune oirume nando ochire ujabone tokoro kasre mama na magana yo Onkorogo mwancho bategerali ntuntulia samagana yebu amatembo yo Etwani ya Getembe. Hello, good morning. Hello Onsarigo mbuya more na Onkorogo na Matildah mbuya mono sana Elijah Munyancha aka director hebi Onkorogo na ki no nyene bibiye karo munta akorire bibeteri gwanchira itu enekene igakuganye engaki yukugambirwa kwaye
Yagera inyore no nyempa urumba imbarenga abaitia babemono bari buita banta abandi gwetani. Lakini Paulo nyasaye igakita kamonjora akabomorandi. Igo omuntu ina bako bangana ne bireta bimubwatete byoboiti. Muiswaye ngo chabari bawonjoka baba barandi. Sigakebe umwana. Arakiri kunza kulende. Oh no. Ogo ituku abana kwa rero konge buna kore kwa ariko banga abana bari gwe baitu. Yes. Oh no, emangana ya umutima tiko sino ubani obogo tabwaikera na guita abana. Oh no tigante ebeiga. Oborendi ndi bwaborire kurwa seto kurwa. Kurwa seto menyete. Umate kuba setomanyete tugatabana tugatabana bakurukikirandi kumibaro abo batogorenja sabana inchi bari barange. Yes. In fact inda tebenga zacinde karo mugambia koewe gasya ko koratari ko yakora asenjirirengi ya. Nonye no mondo yo kurukwa ogochoro kurukumi 10 nere tari ko koragasi ya yeri ya. Ekiagara ga igasemure mumanyeto mondo yo no mobe. Ngati moko momonta inumweka. Akimoko ryo mondo chingenda cyaenga kicire. Onyura marwa onyure nyasore obeire barimo. Akyagwende gokorwa. Bono egendeke na kikyale tireme cyando ase mechitomenyete. Kwanza na torati gabasigari. Torata abagambia babaito bachorire. Yes. Igasi yabo yabeirembe. Kyagera abagambia bamba manyeta abantu ababe bamanyeta kunywa marungoro ebinyoro bamanyeta abasaria. Ninki bago tigera abantu ababaka mono bacha kuretania bacha bakore bintu bitayi. Umata mangana ya gacha agete kokore kanate engakiye bono gwisikorigereria. Ngaki yake bakitinyi gweti mangana yako bamabe mono buna bono. Bono igobo ke babo bwechira sekinka nonyaga ndoka ubwate turi kugatwara na bone mugo twaro ko banga ngo cyande ko gutengo itunda ndonze. Lero nonye nabantu bari kuirerwa asenge ncho ogwata kibungoro ibabo byechoyi obo ibi bwechoyi obo itu bwechoyi ubwo itu abana abake yaki injenare korera serikali abagambia babaito bari disabrocation bari binyoro bayimo kirikiko bakore patrol yabo tuko cyara bari yabanda babaza umuntu uko nako ikaranza paro to batigasya kokoro ebiboko taminyo kibukatisa. Alright. Bantu bari bakore bintu batari batabwati meremu okonyoro umuntu abaraje tawubusa incyuga nyetaye ngacyukuragira bakyomenyete abantu aba barigererirwe ngakibamenyete ngakibamenyete baravuga ngakibakuragira cyara bone ko bugima kero umuntu gakuburwani onyore gyakoni nango bosali obugweri. Asante. Mbuye mono sana Elijah Munyanchabo no mambia ngolenginga ne ya muyo katura boguli gure chinga kiga tembe. Hello. Onsarigo. Yes. Kama ngoni kira temeli kindo gatwa masaba. Karibu sana Mary Kindi bono mambia karibu sana kuru mungoni gali ya baba mbuye mono. Baki konche gongi wete bobe bana igonya abana abasini ni bono bunu mwana uyite tu OPP2. Gaki serikali yani yari kwanje tari nga bayibuli nturi korenda bana. Abayibuli nkorenda tora abana yani umutari yako cyo ruzi umwana bakagesona. Gaki ogenda utikongenda ubeka se nyumba etamenyiri. Gaki serikali yaiteto ko ona abana bago itubono iga bunge tarabunwa. Bunge kego cyo kubunungi kego cyo kwabono iga. All right. Asante sana. Ushikuigwe karanga likameri rikindi meri soro kuro chisomo cha mongoni rabwa tuburobo nene sana. Iko inchirindinga abayibuli baitumba bwa tuburo. Abayibuli gali zikubali nuburobo nene nga umwana umetu umwana nekegwa somo ibuli. Onsarigo. Anake Matildah. Sokoro. Onsarigo roche kabisa pisiri hasigaki umwana moke tiba gogo kango kuna gosaba nga umwana unyarebe kakitiga mutambo kigaiga agende sukuru. Umwana uyo nyarebe sati atigete ibungu obosati gamo bungere agende sukuru. Kiagera bana bagosomigwa ose toko basomya igere bache Onsarigo tigango teiga siku hizi bona ga para nyogo no eni ncho musacha na bako bona urucho mwana kurwalia still bunayo musacha na bako rasuka araeta.
taimangana onse kana kumi mwancho matagala di Cyrus nyakundi stand by asa mangana yeso kangaru bono mambie chinsa iseto ase orongoro Afrika ya mucha kulinde sabe kupatia nensemo ya gatano Etwani asura nyoli byanswanda ke biukurusio bwaba no kendu bikurunga ali mwena nyoni no mwako Onkorogo no stand by ase nswemeli ende kwene kinga go kware amangana kurunga Friday Express lakini gukonyolinga alitukulia chinsa chamorgoba asibalia banchiba mangana yedini tumirane ase preparation of Sabbath kurunga maligani sabato na guikiraga gutokora kulira gaigabo no mambia sinjira bene kima chakandi atiatukule sokoro na people tiatukule bona iga tiatukule okay Matildah. Kita Matildah Obaigwa. No Onkorogo. Kwa diaba ya bonsi wana tuwa bwatira na Wilfred Matundura kure nsemeli yende na Obaigwa Eugene Matugo ayo mwenchu mulino motagila shukrani sana kwa kuwa pamoja nazi. God bless you so much. Mchekuru kwa Geoffrey Onsarigo mangana maingu charege kegeke asinjiru wikirani tuska tuchialea. This is